Phung kaham jotono no, tini hinkhe ang daiti no bachajak, phuya siri siri no bachajak, sal paiya kho. Hinkhe nokha bo naidi bwswk kwchwng khe naithothok tongkha, hinkhe tini khe phuai kwchang bai vlog chenglai sinai. Hinkhe tabuk hinkhe ang oro Dangdal digi phaijak, ri lamani hinwi phaijak wngkha, hinkhe ri rok lambaiwi norokno phunuknai chwng. Ang bo gati o thangnai, ang gati o thang twtwi no norokno bo phunuknai. Phung bwswk thanda khe tongthogo, phuai siri siri bacha hai khe tongthogo ta. Hinkhe naidi ani mokol bo nai nailai bo naibai le bwswk tokhlaijak wng tongya de, thwi bacha dora bahai mokol tokhlaijak mwlai mwlai khe wng tong si tesma khe. Hinkhe ani video no puila ni simi paithak jora naidi, hinkhe je ani video no kwtal nuk tong hinkhe subscribe khaidi, subscribe khaini ta pokdi, subscribe khaiwi ta thangdi do, hinkhe like khaidi, like khai rwdi kisa, like khaiwi ta thangdi. Ya comment khai sabaidi, comment box o comment khai sabaidi, norok naithokjak bai kha, naithokjak bai tini ni vlog hinkhe bahai wngjak bai kha sabaidi. Tabuk hinkhe ang sok twtwi ha, sokjak nang ha oro school ungkulogo, school lai hinkhe se ban sok phaima hinkhe oro sok phailaha hinkhe o ri rok subailaha hinkhe oro kol tong bwle hinkhe oro kol o no mwkhang su phainai ta chwng hinkhe. Tabuk ri suina baigrana ta hinkhe ri rok subai hinkhe oro suphainai ta bwsi aphuno roi kabunai hai bo ano kok swbang gwnai hin roi kabunai hin uansukma si hai se tong rwya, tong rwya hinwi ama bo pailaijak liya hinkhe ba roi kabo manliya hinkhe ba haikhe dwk pailaha bono naisingwi sal bo pai pailaha. Ban, bano phaijak ta. Tabuk hinkhe ang ri rok subaiwi twi bai suwi sei tonglaha hinkhe o sal patijak mwnakma sing se kaham khe sayang kwchwng khe swkaliya ang khakai se naijakliya o satung tungmani se chwng beremani nukliya hinkhe bahai kheno khakajakliya ta hinkhe mwnakma khe kai pailaha kho. Ai, khiklai pilang kana ble. Ambo, twi thwngmani kongrai hwnkhe. Le. Thwina khe chwrai le. Kokma sama he, khe ba, wa, khe ba, khe ba, khe ba. Ama, ang se phai. Ang khodi. Kok di khna bano, kok khna yani. Kok bang na ble. Khodi. Asok di. Wa, ama. Aku phai, phai, phai ya. Ni kol sulai ya nama kan. Ayo, athu. Midi subai han tabuk hwnkhe. Chala hayang mani naidi hai singkhe bang kheno si bai bel hari rok sopsa. Olo kokma samani agila aswk kok bwsa saya sikla phoro le bwsa mamani pore le belai ang agile aswk khichiri de wng wng ya hai bwsa mamani pore le khichiri mang paila. Kok bo ma sa kukla ha. Khichiri bo wng kukla ha na agini sai phano. Taro chwng mwkhang sulai phikra ta kola. Hai wng tong lang kha ko na di. Ikhadi. Ya, phaidi. Di yasurok boro tongkho di. Tei waisa. Ayang si yasurokno. 6tani phailaimani gonta kaha orono naidi 7ta kaha. O chwrai bai dwkmani kok ma samani kok swbangmani. Tabuk hwnkhe mwkhang rok subai ri rok subai pherok lai tonglai philha. Hakhe se dwklai langmani se paikha hai kwdwkma kok swbangmani. Gati phailaha hwnkhe tei thik tongya hai nokha mani mangsing tukuk ani mangsing twma se kwchangjakya sal hai bahai se hai chongjak hai se gati phailaha hwnkhe twi tukuni thangkhe twi rok ma nungo kwlwk hai se wngwi thik tongya hwnkhe hai ri pherwi hai se oloi khigwi khe tongo. Tabuk hwnkhe ang o ada roigra godak nana o jaga o. Ada rwlai ta khaidi motokno. Ta khaidi, ta rwngdi, kodi motokna. Je jaga khe sino phek siko. Kondi, kondi. Ta rwng sidi, motoknai hi sama khwnaya de, kok buchiya de. Basa sidi. Ban no thang tongo tabuk, omo chini ban lama, hwnkhe ai miya aphuru he phumai o ang phaimani, o lama tei kaisa ban oro ta, hwnkhe omo khe chini ban o khe tukuk jakya, age rogo hwnkhe tukuk bai ta, hwnkhe tabuk hwnkhe tukuk jakliya, tei kaisa ban phai oro mang tukuk jak o ta. Hwnkhe tabuk ang oro chini ban no sui nagra no bo ada rok manwi manwi. Ta phaidi do, oro tongdi, oro tongdi, oro tongdi. Kok khwnaya wngna. Ta kohodi. Ta kohodi, ta kohodi. Thangya. Ya, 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 ya. Biyang thangnai be. Boyongjwk nono hogwi kahai tong bwsai rok nono mai tanglai tongo borok da. Hurjago thangmani ayang bo we besing hoi tong tei. Tanglai tong borok kwnwi khe. Le, chwng tukuk phaimani ban. Amo chini swimming pool, swimming pool. Oro papum ho phainai nwng na ado kum hwnai de. Ha? Hoya. Hingke ang twi tukuk phai phuru ta phaidi do. Ha? Tama. Ule ma, jabra chai tongbai lang kwbangma. Kongsa kongsa khe borjak se aswk. Etel hapna. O, omo khe kongsa kongsa se wngliya kwbwi. Omo torok khe kongsa kongsa liya. Hwnkhe, yang digini rok khe kongsa kongsa wngkha ta. ya. E watwi si wai tong ha. Nok sima thanglai phi nai kha. Ri ma rw lai na. Bono hai kisa kha kaya no si we we ri hokhe bahai kala ha kwa. Na. Soitan hasoi thang paila ha. Ayang tola tei si hasoi thang pai hai. Khikra ro pala ha. Buma bwsarokno naibai di. Babu sapigra lapu. Ha. Se babu nono ado. Ko nono buna sabo omo de bulang kha. Suprak nai bono kobo. Darau. Ta khai ma. Sar nai ko hin hali hini bata kuai ka ma ko bual ko. Khlo. Jabra bithi rojak bo sap wngkha ta lama. Sap wngjak. Seba bai nwng kuai cha rwjak bo. Tawa di ya. Ya tawa di. Ama de tama bo nini. Seba bo bo sa di. Ya. Nini yang bai kuai cha bani phwrwng rwjak na. Loyong pai lana. Kuai cha mani. Ya si balting, chini balting na laigra. Ha? Chini balting na laigra. Samphari buphang bwthai thai tongbai lang kwbangma. Samphari buphang omo khe. Je ang je khasi khe o samphari buphang no nukmani, o aswk aswk tei bo toya, lwlwya, aswk aswk. Bura ra sokha omo samphari buphang bwswk bosoro bo wngkha samaya, je ang khasi khe se nukmani. Samphari buphang no nukmani tabuk hwnkhe ang sasi chwrai phangsini nukphaima tak ang sasi kaijak la ha, bwsa mal ha, bwsa si tor tong ha. Aswk aswk khe nukmani koi bosor wngkha samphari buphang. Ama torok sang sang khe borok si sinai ta koi bosor wngkha na. Dukha nang phini no 20 hwnsi na, 20 le laini hana, 20 bosor le laini ha. Ang khasi khe si nugo, hwnkhe bon sai pore tei bwswk kwdwk bo tong, bwswk kwdwk bo kaijak tong bole siya, hwnkhe kom se kom 20 tong ya no, 30 rok pa kanai thik kwrwi. Nasti manai apu, pesti. Thanglai sino. Ada sa saya khe baro ke ke pang ta. Hindi tha. Chini komla buphang. Komla bwthai thai tongo. Ebe nomo. Komla omo kisa le tor swswk, apore aswk kotorma wngya ta buini hai. Tei phangsa tongo yang digi le tei phangsa tongo to. Bo hwnkhe tei si bwsa. Komla hai phano buini hai kwtwima bo wngya. Hwnkhe ta bo ang jang bikha tamo moya kho. Phaisidi aphu. Mongra bo ta hwnkhe khaksna. Hei! Chakumra bwthai he. Thai tongo. Chakumra bwthai thai tongo oro. Bangya bwthai kisa se. Chat saka rogo tongo. Bwsa bwsa jar besi totha naiya wngnai mo chakumra bwthai se. Ayo gojona rogo muisrwng no war phaikhe.